السلام عليكم. الحلقة ديال اليوم غادي نشوفو اللي هي la partie 2 في l'organisation des entreprises. كنا شفنا في الحلقة اللي فاتت l'organisation de l'approvisionnement اللي هو première partie. دابا غنشوفو deuxième partie. غادي نبداو اولا des contraintes liées à l'organisation de l'atelier. On a deux modes. Les modes de production selon les contraintes techniques. On a premier mode, la production en continu. Lorsque la transformation des matières premières en produits finis ne supporte aucune rupture de stock, sans temps mort. يعني كتكون la production متشاركة، يعني directement ما كيكون حتى شي temps mort. كيكون les avantages اللي عندنا un délai de fabrication fixe، يعني كيكون داك le délai كنحتارموه، كيكون هو هذاك. Minimiser les coûts de stockage، ما كيكونش un stock. Les limites, un niveau d'autofinancement élevé، يعني كيكون شوية cher، و un risque de panne. دابا غادي نشوفو la production en discontinu. Lorsque la production de produits finis différenciés mais nécessitant un tronc commun de fabrication. هذه سهلة، par exemple l'industrie ou bien la mécanique, les voitures. واخا كنصاوبو حنا مثلا شركة ديال les voitures، كنصاوبو les moteurs، كلشي، ضروري كنتسناو شي حاجة كتجينا من برا، مثلا les pneus كيجيونا من برا او les GPS, les câbles، يعني كنتسناو حتى كيوصلونا. و les avantages, obtention de l'économie d'échelle، يعني غادي نديرو la production en série، غادي تكون بزاف ديال une énorme quantité. و les limites, un coût de stockage élevé و une forte intervention manuelle. دابا غادي نشوفو la combinaison des facteurs de production. Le choix de la combinaison optimale réalise deux objectifs. اولا minimiser le coût de production، اللي هي باينه، خصنا ضروري دائما minimiser le coût de production et maximiser la quantité de production، ونتجو بزاف باش نحققو l'économie d'échelle. ثالثا دابا غادي نشوفو la productivité des facteurs de production. La productivité mesure le rendement de la production d'un bien ou d'un service et mesure la quantité produite par les salariés ou par la machine. هذه واحد القاعدة كنحسبو بها la productivité d'un facteur، كنديرو la quantité produite sur la quantité de facteur، كتعطينا واحد النتيجة. مثلا كيعطيونا مثلا 100، يعني chaque employé par exemple fabrique 100 produits par mois ولا par jour، على حساب نتاع اللي حسبت بها. ودابا غنشوفو les gains de productivité. Il y a un gain de productivité lorsque la productivité augmente entre deux périodes. Deux périodes, c'est-à-dire l'année ou bien les mois ou bien les jours. Autrement dit, les gains de productivité indiquent une augmentation de la productivité. Un gain de productivité égale la productivité مثلا 2017 moins la productivité 2016. غادي نشوفوا le progrès technique dans la production. كاين l'innovation, c'est la capacité à créer de la valeur en apportant quelque chose de nouveau. كيتقسموا لجوج، إما l'innovation de procédés, par exemple l'adoption de méthodes nouvelles d'organisation, développement de fabrication، يعني الطريقة اللي كنطوروها أو لا كنطورو le produit, innovation de produit, la mise en point d'un produit nouveau, l'incorporation d'une nouveauté dans un produit existant. إما كنطورو شي produit كان عندنا أو لا كنخترعو شي واحد جديد. ودابا غادي نشوفو des termes, les définitions كيتقدروا تعطاو comme définition، نشرحوهم. كاين la conception assistée par ordinateur، كنرمزولها ب CAO, permet de générer facilement des designs différents. Elle peut être couplée à des systèmes permettant de réaliser des prototypes tridimensionnels. أولا la conception et la fabrication assistée par ordinateur, CFAO. Il permet de générer automatiquement les séquences d'opérations machine à effectuer pour fabriquer le produit. وكاين كيعاونونا هاد les concepts. Elle aide à réduire considérablement le délai total de production entre la passation de la commande et sa livraison au client. كينقص علينا الوقت، كتوصل la livraison مثلا في الساعة au moins باش توصل le 10 avril ولا بحال هكا كتوصل قبل. Assurer une bonne coordination entre le bureau d'études et la production، يعني كينظم l'organisation ما بين le bureau d'études et la production. ودابا غادي نشوفو le progrès informatique dans la production. هادو des termes, des définitions. مثلا l'automatisation, c'est le fonctionnement automatique d'un système de production grâce à un programme. et sans l'intervention de l'homme. Automatisation يعني كيكون تقريبا كلشي automatique، l'homme ما كيتدخلش بزاف. او la productique، c'est l'application de l'ordinateur au système de production، يعني ملي كندخلو l'ordinateur في système ديال la production. وكاين la robotisation، c'est l'ensemble des robots utilisés dans la production، où le robot est une machine programmée permettant l'exécution des tâches، ملي كندخلو les robots في la production. والضروري حتى هاد le progrès informatique غادي يكون عنده des avantages و des limites. اولا غادي نبداو sur le personnel et l'employé. Les avantages هما il facilite et simplifie le travail humain et améliorer les conditions de travail، يعني غادي يعاون personnel. Au contre، les limites، perte d'emploi peu qualifié، un chômage. Ou sur l'entreprise d'abord، les avantages et les limites sur l'entreprise بالنسبة للشركة. Les avantages، augmenter la productivité، améliorer la qualité des produits. Effectivement، ملي غادي يكون عندنا les robots و les machines اللي كيخدموا، غادي تكون la productivité طالعه، augmentation de la productivité و améliorer la qualité des produits. Voilà، غادي تكون la qualité des produits تكون شويه احسن ملي كيخدموا la main d'œuvre، يعني الناس عاديين. و les limites، on a un risque de panne، parce que les robots داكشي يقدر في اي لحظه يوقفوا، يكون واحد شي défaut ولا شي حاجه. و les coûts de maintenance élevés، يعني مثلا باش نجيب un robot تخدم به غادي يكونوا les coûts غاليين بزاف. حتى ديك la machine كتكون 100% importée من الخارج، يعني ما غاديش تكون ديال هنا في الماروك، donc les coûts d'achat des automatismes élevés. الحلقه ديال اليوم اللي هي la deuxième partie كملت. ان شاء الله تسناو la troisième partie، واللي عنده اي تساؤل ou bien شي درس بغانا نهضروا عليه في الصفحه ديالنا يخليه لنا في les commentaires.